Testyn o Ezekiel, penod 11, unfed benod ar 10 o Ezekiel, adnod 19. Ezekiel 11, adnod 19. Arhoddaf iddynt un galon, ac ysbryd newydd arroddaf ynoch. Tynaf hefyd y galon garreg ymaith o'i cnawd hwynt, arhoddaf iddynt galon gig. Wrth i ni weld bob Sul yn mynd heibio, ac mae amser yn hedfan, ac yn edrych ar gyflwr yr wlad i ni'n byw ynddi ar gwledydd y byd, ac wrth ni edrych ar gyflwr yr eglwys, ac wrth ni edrych ar ni'n hunan hefyd. I ni yn sicr yn gallu dweud fod cryn dipyn o grwydro wedi digwydd. Mae bron yn dod yn wythnosol, fel bethau rhywbeth gwahanol yn dod, rhywbeth newydd yn digwydd, rhywbeth i ni'n glywed o'r newydd am gyflwr y wlad a chyflwr yr eglwys. Ni'n darllen yn yddiau pobl Dduw yn yr Hen Testament pan oedd nhw wedi cael gludo ac yn crwydro mhell o wir addoliad ac yr oedd pethau yn ddi iawn arnynt, sefyllfa y bobl yn wael iawn. Ac rhywbeth tebyg i ni heddi. Pan ni'n edrych yn cwmpas ni. Yr hyn i ni'n weld yn sicr yn y byd yw cryn dipyn o hyder a cryn dipyn o fyw am bleserau, hyd yn oed pan mae sefyllfa'r byd yn druenus. Fel bethau pobl yn anwybyddu'r difrifoldeb y sefyllfa ac yn llenwi bywydau gyda pob math o adloniant ac pryn yw'r unrhyw sôn am sefyllfa mae'r byd ynddi. Mae bron iawn yn rhedeg i ffwrdd o reality. Byw i ryw fath o bleser, ond pan ni'n edrych ar gyflwr yr eglwys, does ddim llawer o wellhad neu welliant i'w weld yn yr eglwys chwaith. Trafod chydig ynghynt mewn sawl eglwys, y rhai modern yma, rhai sydd yn hoffi adloniant. Bron iawn wedi dod i hyn. Clywed bod ambell i gapel yn cynnal oedfaon amrywiol ar adegau gwahanol, yn wedi os oes cynulleidfaoedd ganddyn nhw, tipyn o bobl yn dod. Efallai peth cyntaf yn y bore fydd yr oedfa i'r pobl siwr o fod foedra ni a chydig bach yn hun. Ac i bod nhw'n cael oedfa fwy traddodiadol. Bydd e ddim beth i ni'n dysgu yn yr ysgrythyr, a bydd e ddim yn hyn i ni'n dysgu yn y cyfnodau o ddiwygiadau. Ond bydd e'n adlewyrchu mwy felly. Fydden nhw'n falle'n canu rhai emynau. Falle bydden nhw'n cael rhyw ddarlleniad a falle cael rhyw fath o bregaeth. Rhywbeth mwy traddodiadol. Ond falle chydig bach yn hwyrach yn y bore, fe fi'n oedfa, falle fydd mwy yr ifanc. Felly mae'n goffa bod yn hwyrach achos mae'n caniatáu iddyn nhw ddeffro'n hwyrach yn y bore. Mae'n caniatáu i bobl i ddeffro tua 9:10 o dod i'r oedfa am 11, achos maen nhw'n gorfod cael eu gorffwys, ac felly maen nhw'n cerdded mewn tua 11 efallai, ac wedyn i falle bod nhw yn cael oedfa llawer mwy deniadol iddyn nhw. Mi fydd yna band yna, mi fydd yna drymiau yna, mi fydd yn sicr, mi fydd y pregethwr wedi dod mewn i'r pulpit yn gwisgo par o jeans a Christ T siwr o fod. Ac fydd e wedi cael ei dorri lan. Dyna y sgwrs o'n ni'n gael ychydig yn ôl. Ac dwi wedi clywed am ambell i gael nifer o capeli sydd yn gwneud hwn, lle mae'n dibynnu ar y math o gynulleidfa. Ac bron iawn, maen nhw'n siwr o fod wedi dod i'r casgliad wrth edrych beth tawn nhw'n trafferthu. Siwr o fod, dyn nhw ddim yn trafferthu, edrych ar y we, ar yr oedfa hon, ar rai tebyg. Ond pe tawn nhw'n trafferthu i wrando ac i wylio ar yr oedfa hon, mi fydden nhw'n teimlo, wel, edrychwch arnyn nhw, maen nhw'n hoffi'r math traddodiadol, ac mae hwnna'n ddigon teg, mae hwnna'n iawn. Ni'n fwy na pharod i gael hwnna. Fel petai e'n mater o ddewis, a dyna yw ein hoffter ni, bod ni ddim yn gweld dim iddo le ar unrhyw beth arall. Mae'r peth mor genus. Dwi wedi clywed yn ddiweddar am ambell i oedfa, dwi ddim yn mynd i enwi fo'r pulpit fan hyn, yr hyn maen nhw'n neud mewn ambell i oedfa efengylaidd, a'r pobl maen nhw'n cael ei bregethu yn y pulpit, ac i chi meddwl, odyn nhw erioed wedi deall yr efengil, ac eto mae hwn yn dderbyniol. Cyn belled bod nhw'n dweud bod nhw'n credu rhyw fath o efengil, sdim os be maen nhw'n neud, be maen nhw'n pregethu, cyn belled bod yn weddol dderbyniol. Ac mae pawb yn dweud bod hwnna'n ffain, mae hwnna'n iawn.
Allwn ni ddweud yn sicr chi, ni ddim yn cael oedfa fel hon achos dyna fel ni'n hoffi fe achos bod ni'n hen ffasiwn. I ni'n credu fod yn anghywir i addoli Duw mewn ffyr ysgafn bydol a chanu rhyw ganeuon mae plant bach yn ei gael a cael rhyw offerennau. I ni yn credu fod yn anghywir i addoli Duw sydd yn berffaith ac yn holl alluog a dim oherwydd bod ni'n dweud wel ni mor hen ffasiwn. Nac dwi ddim byd i wneud gyda hen ffasiwn. Mae gyda'r hyn am yr ysgrythur yn dweud. Mae yna ffordd i addoli Duw. Mae yna ffordd i fyw i'w blesio fe. Ond mae'r pethau mor ddi. Bod yna gapeli efengyloedd yn fodlon cael pobl falle sydd ddim hyd yn oed efengyloedd i bregethu. Neu os maen nhw'n honni bod nhw, dydyn nhw ddim. Mae'r sefyllfa'n erchyll. Y mae yn drienus. Ac mae'r sefyllfa ar hyd o wlad bron iawn, hyd yn oed yr rhai sydd yn sefyll dros pethau sydd yn llawer mwy traddodiadol, fwy cywir, a dyn nhw wedi deall pam maen nhw'n sefyll dros hynny, dwi ddim yn siŵr, achos bron iawn ni wedi gyrru'r ysbryd glân i ffwrdd hefyd. I ni wedi dweud, dydyn ni ddim angen yr help ychwanegol. Allen ni ddweud yn sicr nawr, fedrwn ni ddim cael oedfa fan hyn sydd yn mynd i ddod â unrhyw ffrwyth, unrhyw clod i'r arglwydd, os nad yw'r ysbryd glân yn dod lawr yn ystod yr oedfa, does dim gobaith. Rhaid i'r ysbryd glân, rhaid i ni alw'r arglwydd tyrd lawr un prydd. Mae'r sefyllfa mor drienus. Mi roedd rhain wedi cael eu caeth glido ac mi roedd e mor ddi arnyn nhw. Ond mae yna gylondid yn yr ysgrythur, ond oes drwyddi draw. Pan fod Duw ar waith, nid pan i ni ar waith, nid pan i ni'n brysur yn trefnu'n cwrddau bach ni. Nid pan i ni'n brysur yn neud hyn ar llall. Na, mae rhaid i ni fod yn brysur, oes. Ond pan mae Duw ar waith yn y peth, pan mae'r ysbryd glân yn dod lawr, yna mae yna wirthiau'n digwydd, mae yna newidiadau'n digwydd. A dyna yw achubiaeth, dyna yw iachawdwriaeth. Mae'n wirth. Rhaid iddo fod yn wirth bob tro. Dydyn ni ddim fan hyn ar bnawn di Sul i perswadio unrhyw un i ddod i gredu. Ni'n mynd i bledio gyda chi ddod i gredu, ond fedrwn ni ddim perswadio neb. Fedrwn ni ddim cadw chi yn yr oedfa. Wrth gwrs, mae yna lot o capeli wedi dod â digonedd o adloniant, hyd yn oed wedi newid yr amseroedd y cwrddau ac newid y math o gwrdd i gadw pobl mewn. Yn sicr, does dim bwriad yn y byd gyda ni wneud y fath beth. Ond i ni yn gwybod, dim ond un ateb sydd, rhaid i Dduw fod ar waith. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr adnod yma. Mae'r adnod yma mor gyffroes. Achos mae'n dweud wrthyn ni, mae Duw yn unig sydd ar waith, a dim ond fe sy'n gallu gweithio. Felly, yn gyntaf, dwi am edrych ar y gair tynnaf, yn ail rhoddaf, ac yn olaf yn drydydd byddaf. Felly, tynnaf, rhoddaf a byddaf. A mae hwnna i gyd yn sôn am Dduw. Gwaith yr arglwydd bob un tro. Wel, yn gyntaf, tynnaf, a rhoddaf iddynt 1 galon, ac ysbryd newydd a rhoddaf ynach, a'r gair yma, tynnaf hefyd y galon garreg ymaith, o'i cnawd hwynt, a rhoddaf iddynt galon gig. Felly'r rhan canol yr adnod yn gyntaf, tynnaf hefyd y galon garreg ymaith o'i cnawd hwynt. Mae mor bwysig. Sylwer fanylion gair Duw. Dan gosa'n eglur mae gwaith yr arglwydd yw'r cyfan. Hyd yn oed fyna, hyd o un gair. Os nad yw'r arglwydd yn gwneud y gwaith tynnu, yna dydych chi ddim yn Gristion. Mae'n eitha clir, ond yw e? Dydych chi ddim wedi dod i gredu. Chi ddim wedi deall yr efengyl, i chi'n golledig. Crefyddol neu beidio, efengylydd neu beidio, does dim ots beth yw'r gair, os nad yr arglwydd sydd wedi gwneud y tynnu, yna does dim byd ganddo chi. Ac ond dyna'r lle cyntaf sydd rhaid i ni fod. Rhaid i chi weld eich angen yn gyntaf, ond dyma beth sydd rhaid i ddigwydd. Ef sydd wrthi o'r cychwyn un, a thrwy gydol y broses, fe welwn ni fe drwy gydol y broses, ond o'r cychwyn. O, mae hwn mor estron, ond yw mor wahanol i bob crefydd arall yn y byd. Mae bob crefydd arall yn ymwneud ag ymdrech dyn i gyrraedd Duw. Ond nid dyna yw crefydd. Dyn yn chwilio am Dduw.
Ond Cristnogaeth yw Dyw yn ymestyn lawr at dyn. Dyna yw Cristnogaeth, Dyw yn achub dyn. Dyw yn ymestyn allan i fraich a chibol ac yn cipio ni o'r fflamau fel betai. Dyna yw Cristnogaeth. Ond mae bob un crefydd arall a Cristnogaeth fodern wedi newid i ymgais dyn i geisio Dyw. Dyna fi, fydd lot o capeli Efengyledd, maen nhw wedi mynd fel pob crefydd arall bron iawn, maen nhw wedi newid yr pwyslais ar ymdrech dyn, ac felly, be maen nhw wedi wneud yn eu hoedfa nhw, wedi gwneud yr oedfa mor bwysig i fod yn ddeniadol i berswadio nhw, maen nhw'n gweld, mae rhaid i fi berswadio nhw i ddod i gredu, mwyn nhw ddod i'r oedfa, mae rhaid fi cadw nhw. Mae'r pwyslais ar ddyn. Mae'r pwyslais ar nhw'n dewis Crist. Wrth gwrs, felly, mae rhaid yn nhw ddod â gadloniant mewn. Rhaid yn nhw lleihau y disgwyliadau. Rhaid ydyn nhw ddweud, sdim ots os chi'n dod cwpl o weithiau ar y sydd, sdim ots ydych chi'n gwisgo, sdim ots beth chi'n neud, sdim ots beth chi'n yfed, sdim ots beth chi'n gwrando yno, cyn belled bod chi'n dod i'r oedfa. Dewis chi we. Dilynwch chi Grist. Ond dyw e ddim byd tebyg i gwir Cristnogaeth, dyw e ddim fyna yn y Beibl. Mae Cristnogaeth mor wahanol i bob crefydd arall. I ni wedi crwydro ond ydyn ni mor bell o air Duw, ac siwr o fod heb sylwi hyn. Ceir cymaint o bwysau yn y capeli am yr angen i berswadio, nid yn unig ar unigolyn, ond yr un yw'r ymdrech, ond i berswadio llywodraethau i newid a gwella. Fel petai hwnna mynd i wneud lot o wahaniaeth. Beth am i ni berswadio'r prif weinidog a trio cael y prif weinidog i newid y gyfraith, achos mae'r gyfraith yma'n anerbyniol. A mae'n erbyn ni, mae'n neud yn anodd i ni fel Cristnogion, mae'n neud yn bywyd bach ni'n amlyserus. Felly beth am i ni gwyno am y llywodraeth? Beth am i gwyno am y safonau cymdeithas? Beth am i gwyno am yr hyn sydd ar y teledu? Os ydyn ni gwyno am yr hyn oll, allwn ni trio perswadio nhw i newid. A dyna fel mae lot o capeli yn byw. A dyna'r pwyslais sydd i'w gael. Eisiau perswadio pobl i fabwysiadu moesau y Beibl. Ga i ofyn y cwestiwn me chi? Pa wahaniaeth fydde fe petai'r holl wlad hon y mabwysiadu moesau Cristnogaeth? Mi fydde fe falle'n lle neisach i fyw, falle'n saffach, ond am driennus fydde dydd y farn. Mi fydde gennych chi lot o bobl sydd yn meddwl bod nhw'n foesol, ond sydd heb Grist, ac felly'n golledig. Fel betai'r moesau yn mynd i newid unrhyw beth. Y tragedy yw nad ydyn wedi gweld ni all neb newid calon dyn. Fedrwn ni ddim perswadio unrhyw un o'n chi sydd ddim yn Gristion yma heddi, neu sy'n gwrando, i ddod a troi fod yn Gristion. Allwn ni ddim eich gwneud chi'n Gristion. Fedrwn ni moch perswadio chi fod yn Gristion. Fedrwn ni ddim wneud unrhyw beth, cael sgwrs da chi ar y diwedd, a perswadio chi bod Duw wedi creu y byd, a mae'n bwysig i chi gredu yno fe, wneud e ddim gwahaniaeth. Hyd yn oes i'ch pen chi'n dod i gredu, fydd dim byd i digwydd i'ch calon chi. Ac yn sicr fedrwn ni ddim perswadio llywodraeth i newid unrhyw beth. Fedrwch chi ddim wneud unrhyw beth i newid eich calon eich hunan chwaith. I ni ddim yn gallu wneud e, ac i chi ddim chwaith. Fedrwn ni drio gwella, wrth gwrs allwch chi drio gwella, a falle fyddwch chi'n llwyddo diwygio ambell agwedd o'ch bywydau, falle bydd hwnna'n wir, yn sicr, y mae rai pobl sydd â phroblemau gor-yfed, gor-ddefnydd o alcohol, os ewn nhw ar ambell i gwrs neu rhywbeth â cyffuriau, fe allan nhw stopio gor-yfed, neu yfed yn llwyr. Fe allan nhw stopio defnyddio cyffuriau. Mae'n bosib, os ewch chi ar gwrs, mae modd i chi wneud e. Os oes problem tymer da chi, fe allwch chi fynd ar y gwrs gyda ynglyn â hynny, i helpu chi reoli'r tymer. Mae yna gyrsiau i gael, a mae e'n llwyddo, mae yna nifer fawr wedi llwyddo, peidio colli tymer eto. Mae yna rhyw rai allan o fewn y cymdeithas, allwch chi fynd ar y we a ffeindio rhyw grŵp o bobl sy'n fodlon helpu chi ar alcohol, a chyffuriau, a cholli tymer, beth bynnag yw y broblem, fe fydd yna rai fydd yn gallu helpu, a fydden nhw'n siŵr o fod yn gallu helpu. Fyddwch chi'n gallu gwella, fyddwch chi'n gallu diwygio'ch bywyd chi a dod yn berson gwell efallai.
Ond ni fydd rhain yn gallu delio ar galon galed. Does dim un o'r rhain yn gallu helpu'ch problem chi. Falle helpu'r symptom, yn sicr mae yna bethau allan o fewn cymdeithas sydd yn gallu helpu pob math o symptomau. Ond allai ddweud hyn wrthych chi, fydden nhw ddim yn gallu helpu y galon. A dyna le mae'r broblem, dyna le mae gwraidd y broblem, yw yn y galon. Ond does dim un o'r rhain, dim un crefydd yn y byd yn gallu delio ar galon. Does neb yn gallu delio ar galon. Disgrifir calon dyn yma yn Ngaer Dyw a thrwy gydol yr ysgrythur fel calon o garreg. Mae'n anhygoel yn diwedd. Mae am ddisgrifiad. Mae'n dweud bod chi'n berchen calon fel carreg. Mae carreg yn galed yn diwedd. Calon sydd yn trigo mewn natur sydd wedi ei lygru a phechod. Dyna beth mae'n golygu. Fel un yn debyg iawn, os ych chi'n meddwl yn gorfforol, fel un sydd yn dioddef o afiechyd y galon, mae yna ysbyty ddim yn bell o fan hyn, a fi yna rai yn cael triniaeth i ddelio ar galon. A mae'r galon yn y corff. A mae fod i weithio mewn ffordd arbennig. A mae'n gwthio'r gwaed o amgylch y corff. Ond pan mae'r galon yn sal wedi ei lygru gan glefyd, felly mae'r holl gorff wedi effeithio. Ond ydw hwnna'n wir? Mae'r holl gorff wedi effeithio. Mae'n amharu ar yr anadlu, mae'n amharu ar iechyd gwahanol rannau'r corff, mae'n amharu ar eich meddwl, ar eich blinder chi, mae'n amharu ar y cerdded, ar y siarad, mae'n amharu ar bob agwedd o'r corff. Mae'r galon mor bwysig. Ond mae'r darlun yna ni'n anodd ac mae meddyg uniaethau i gael, ond yn fan hyn mae'n disgrifio mae'r galon, mae waith y hyn, mae'r galon fel carreg. Mae fel carreg, dyna beth mae'n dweud. A hwnna'n golygu mae calon pob un ohonoch chi fel carreg. Ydych chi roed wedi mynd nôl at y bwrdd, falle amser te neu rhywbeth, a wedi gadael y bwrdd a wedi mynd nôl te 2 awr yn ddiweddarach, mae darn o fara, ond mae'r bara wedi troi falle yn galed, achos mae wedi bod mas yn yr awyr agored. Chi'n gallu gwneud dim byd gyda'r darn o bara ar wahan i taflu fe erbyn. Mae'n rhy galed. Mae'r darlun fan hyn o'r galon fel carreg mor galed. Yma ceir disgrifiad o galonau pob un ohono ni. O'n genedigaeth, y broblem hon sydd gennym, mae'r galon sydd wedi gadarnhau yn ei bechod. Mae e wedi sefydlu yn ei bechod. Ac wrth i bob dydd fynd heibio ar ôl ein geni, fe ddaw yr cadarnhad yma fwy yr amlwg. Ond dwi'n wir, wrth i ni fynd yn hun, mae e'n mynd yn fwy amlwg. Wrth gwrs, fel person, falle bydd yna rai pobl yn dweud, mae calon garedig ganddyn nhw. Mae lot o bobl. Ond chi'n gwybod beth, mae pobl fwyaf caredig. Mae calonau nhw'n galed fel carreg. Tuag at yr Efengyl. Y pobl fwyaf neis, dwi wedi cwrdd â pobl fwyaf neis. Pobl dwi'n hapus treulio amser gyda nhw'n cael sgwrsiau gyda nhw ac pob math o bethau. Ond os newch chi siarad nhw, chi'n meddwl, mae'r rhain, maen nhw mor dyner eu calonau nhw, maen nhw mor hyfryd. Ond os dewch chi at Grist, os dewch chi at yr Efengyl, maen nhw'n galed. Ac felly yw'r rhain mae'r ysgrythur yn dweud, ni ddim yn sôn am y personoliaeth fan hyn, ni'n sôn am yr enaid, ni'n sôn am y galon fod y mor galed. Ac mae'n mynd yn galetach wrth i chi fynd yn hun. Mae'n mynd fwy caled. Os ych chi'n mynd i cartrefi hen bobl ac yn cynnal oedfa, chi'n ei weld o fyna. Hwna yw'r un o'r llefydd mwyaf di galon i fynd iddo. Pa chi'n gweld pobl sydd ar drothwy, ar fi'n gadael bywyd. Ddim yn bell, blwyddyn neu 2 sydd ganddyn nhw. A maen nhw mor galed. Dim diddordeb. Maen nhw'n meddwl am ei bywyd fe'n ei balchder. Maen nhw'n meddwl am y pethau da maen nhw wedi gwneud. Dyn nhw ddim eisiau clywed dim byd am bechod. Dyn nhw ddim eisiau clywed dim byd am Grist. Maen nhw mor galed. Ac felly sydd yn naturiol, maen nhw'n mynd yn galetach. Dydyn nhw ddim am ddilyn a cheisio ewyllus yr arglwydd. Mae Duw yn elyn. Yn gall fod yn grefyddol efallai, yn foesol, ond mor galed tuag at Dduw. Does dim awydd am y gwir ysbrydol, does dim ymdrech i geisio, does dim diddordeb ganddynt am unrhyw beth i wneud ar enaid. Digon falle o ddiddordeb ym mywydau pobl y materion y corff, ac unrhyw beth gall elwa'r corff ar meddwl.
Ond dim diddordeb yn yr ysbrydol. Mae'r oed fa hon yn enghraifft wych o hwnna, fe'n dyw. I ni'n gwybod fel ffaith, mi fyddwn ni'n gallu cael mwy yma. Betawn ni'n newid rhywfaint ar y neges, a'n rhywfaint ar yr addoliad, a rhywfaint ar y disgwyliadau. Fydd chi'n gallu newid rhywfaint, bydde mwy falle am ddod, bydde mwy eisiau dod. Ond mae'r galon mor galed. Mae pobl mor hapus i gario ymlaen i ddilyn i llwybrau hun. Ond pam bod hyn fod? Pam does dim diddordeb y materion yr enaid? Pam fod e mor anodd yn yr oes hon? Gan ei fod, yn sicr, maen nhw'n mor galed a gellir disgrifio, does dim symud, does dim ymateb, mae mor driennus. Pam fod hyn mor wir? Gallwn geisio perswadio, gallwn geisio ymdrechu. Ni'n gallu ni'n gweld pan ni'n magu plant, yndyn ni? Ni'n gallu magu plant ac yn gallu cyflwyno iddyn nhw yr efengil. Ond ni'n gweld ar ôl blwyddyn, efallai bydden na rhyw dynerwch, ond mae yna flwyddyn ar ôl blwyddyn, ac yna chi'n gweld yr enaid yn mynd yn gyletach, ac yn gyletach, ac yn gyletach. Tan maen nhw'n dewis ei hun i droi cefn ar yr efengil. A maen nhw'n mynd i'r byd. Ac yna chi'n gweld mae'r byd wedi mynd yn norm, a mae'n mynd yn gyletach ac yn gyletach. A cyn i chi droi rownd, mae degawd wedi mynd heibio. A cyn i chi droi rownd, chi bron yn dod at ail ddegawd. Does dim byd yn symud i calonau nhw. Does dim byd. Mae mor garegog. Ond beth ni'n gweld fan hyn, dim ond Duw gall wneud hyn, i ni ddim yn gallu ni fod i wneud beth ni fod i wneud. I ni fod i fyw bywydau i ogynneddu Duw, ni fod i gyflwyno'r efengil, ond rhaid i ni gofio dro ar ôl tro, does dim byd yn mynd i newid y sefyllfa, dim ond Duw all newid, dim ond gwirth all e fod. Tynaf hefyd y galon garreg ymaith o'i cnawd hwynt. Dim ond fe sydd yn gallu wneud. Dyna yw Cristnogaeth. Mae'r arglwydd yw'r unig un sydd yn gallu tynnu ymaith y galon galed. Dim ond fe sydd yn gallu wneud e. Dim ond fe sydd yn gallu dod i enaid, i bywyd person, a dod a chymryd y galon a'r un galed yma a delio ag e. Dim ond yr arglwydd sydd yn gallu wneud e. Fel betai yr oes sy'n ni'n byw yno, fel betai ni fel rhieni yn gallu achub ein plant. Os allwn ni, wrth gwrs, ni am amddifadu, ni am cadw nhw i ffwrdd o pethau gweitha'r byd yma. Ond fel petai hwnna mynd i achub y plant. Dwi ddim yn mynd i achub nhw. Neith e wneud nhw'n bob plant crefyddol. Ond neith e ddim newid. Dim ond Duw sydd yn gallu achub yr enaid. Dim ond Duw sy'n gallu delio'r galon. A hynny trwy waith yr ysbryd glân, trwy agor llygaid yr enaid, y galon i weld y caledwch. Dyna'r man cyntaf. Rhaid i enaid i'r galon weld i fod yn galed. Rhaid i rywun ddod i'r sylweddoliad i bod nhw'n galed. Dyna wrth arwain yr enaid at Grist, dyna beth mae'r ysbryd glân yn wneud. Rhaid i'r ysbryd glân arwain yr enaid at Grist. Dyma'r darlun bob tro. Rhaid dod ac enaid y galon at droed y groes. Bob tro. Dyna'r ateb, dyna'r unig ateb. Does dim perswadio nhw fod Duw wedi creu'r byd. Dyw hwnna ddim yn mynd i achub yr enaid. Does dim perswadio fod dyn yn ddyn neu dynes be bynnag yw'r gwahanol agweddau sydd o'r oes ohoni. Dyw hwnna ddim yn mynd i achub enaid. Yr hyn sydd yn mynd i achub enaid yw hyn. Rhaid iddyn nhw ddod a droed y groes. Ac i ddod a droed y groes, rhaid iddyn dweld i hangen. Rhaid iddyn dweld i bod nhw'n galed. Rhaid iddyn dweld i bod nhw'n golledig. Mae rhaid i hyn ddigwydd. A pwy sy'n gallu gwneud na? Yr ysbryd glân sy'n gallu gwneud hynny. Ni ddim yn gallu gwneud e. Fedrwn ni ddim perswadio neb. Rhaid i'r ysbryd glân wneud e. Yr rhai sydd erioed wedi bod mewn capel, rhaid i'r ysbryd glân i arwain nhw mewn, a rhaid i ni weddio oter, ni'n gallu gwahodd nhw, mae rhaid i ni wneud hynny o dro i dro, ond rhaid i'r ysbryd glân i beri bod nhw'n dod. Rhaid i'r ysbryd glân ddangos iddyn nhw i cyflwr. Rhaid i'r ysbryd glân ddod yn nhw at Grist ac at y droed y groes. Ac yno wrth droed y groes, y bydden nhw'n gweld yr un sy'n llawn cariad, llawn trigaredd,
Yr un a ddaeth o'r nefoedd i'r ddaear, yr un a ddaeth i rodio ar ddaear a fydden ni wrthod i un a oedd yn carlamu tuag at y groes, i un a oedd yn gwrthod unrhyw beth oedd yn ei rwystro fe rhag cyrraedd Bryn Calfaria, i'r un a roddodd ei ddwylo pur ar led, i'r un a roddodd ei ddwylo'n barod i'w elynion i ohoelio fe i'r groes ac i wthio'r gwaywffon yn ei yslusau ac i wasgu'r goron o ddraen. Mae hwnna'n erchyll yn ei hun, ond fwy na hynny, roedd Iesu Grist wedi mynd yno, yn edrych arno ni ac yn gweld ein calonau o garreg ac yn dweud, dwi yma ar y groes ac nawr y mae'r tad yn mynd i gosbi fi a cyfwerth uffen i bob un o fy mhlant i, a fe fyddai'n dioddef uffen yn eich lle chi. Ac dyna lle mae'r galon garreg yna yn cael ei feddalhau pan mae'n gweld be mae Crist wedi wneud drosto. Fod Iesu Grist wedi wneud hyn yn ei lefe. A dim ond yr ysbryd glân sydd yn gallu arwain enaid i'r fan honno. Sdim ots faint o adloniant newn ni. Sdim ots os doro i fy mhregeth lawr i 20 munud, dwi ddim yn gwneud unrhyw wahaniaeth. Sdim ots os na i dod â chydig o jokes mewn i'r peth. Sdim ots os dyna i fy nheu bant a tynnu fy siacet bant a roi rhyw Cris modern mlaen a tynnu'r bottom top yn rydd mwyn edrych mor cool ac y gallai fod. Dwi'n mynd i dim gwahaniaeth. Dwi'n mynd i helpu neb. Dwi'n mynd i perswadio neb. Yr hyn sydd rhaid i wneud yw bydd yr ysbryd glân yn dod lawr ac bydd yn perswadio enaid ei hun ei fod e'n galed ac ar ei ffordd i uffern a fod ei galon angen i feddalhau, achos bod e mor galed. A fedrwn ni ddim perswadio neb o hynny. Mae angen yn ddod i weld Crist, a fod Crist wedi dioddef hyn yn eich lle chi. Ac yna i weld bod Crist wedi dod o'r bedd yn dduw. Ac yna i weld fod Crist wedi esgyn i'r nefoedd. Ac yna i ddysgu fod Crist yn eiriol trosom yn y nef. O, dyna beth sydd angen i'r galon ni, a fydd e meddalhau'r galon. A dim ond yr arglwydd all wneud hyn. Mae'r lawdriniaeth yma mor anodd. Mae e'n amhosibl i ni i'w wneud e. Os yw eich tystiolaeth chi yn sôn am y lawdriniaeth yma ar y galon, a bod chi yn rhan ohono fe, a mae lot o bwyslais ar beth i chi wedi wneud, yna nid y llawdriniaeth go iawn yw i. Achos y lawdriniaeth yma yw gwaith yr arglwydd, yr holl alluog. A dyma ddawodd ei wneud, dyna anfonwyd yr arglwydd Iesu Grist i'w wneud, y byddai yn tynnu ymaith y galon garreg. Dim ond fe sy'n gallu wneud e. Ond am lawdriniaeth. Mae'n gallu fod yn boenus. Mewn llawdriniaeth meddygol, maen nhw'n rhoi rhyw foddion i chi neu chi gysgu, so bod chi'n mynd teimlo y boen, ond fyddwch chi'n teimlo'r boen ar ôl deffro. Ond yn y lawdriniaeth yma, mae'n gallu bod yn boenus. Pan ych chi'n dod i weld bod chi'n galed, pan ych chi'n dod i weld cyflwr eich calon, pan ych chi'n dod i weld bod eich calon chi mor galed a charreg, ac yn y cyflwr honno fe fyddwch chi'n golledig. Ac yna ymwybyddiaeth hyn, ond yna, pan ych chi'n dod i weld y mae'r arglwydd wedi addo dod a thynnu ymaith. Tynaf hefyd y galon garreg ymaith o'i cnawd hwynt. Mae'n dod â gymaint o galondyd i chi'n dweud. Mae yna obaith i chi. Mae yna obaith i chi. Os ych chi'n dod at droed y groes yn llawn ofnau a digalondyd oherwydd eich calon, yna'r gobaith yw hyn, y mae'r arglwydd wedi addo y bydd yn dod ac yn tynnu'r galon galed i ffwrdd. Wel, gyda chi ni symud ymlaen, dyna un peth mae'r arglwydd yn gwneud yw tynnu. Wel, mae nawr yn rhoi rhoddaf. Adnod testyn unwaith eto, ar rhoddaf iddynt un galon, ac ysbryd newydd ar oddaf ynoch, tynaf hefyd galon garreg ymaith o'i cnawd hwynt, a rhoddaf iddynt galon gig. A maddewyd. Nid yn unig y mae'r arglwydd yn delio gyda'r galon galed. Nid yn unig y mae'n delio gyda'n pechod. Nid yn unig y mae'n gwneud hyn. Yno ar y groes y cosbwyd Iesu Grist am ein pechod yn ni. Dyna'r ffordd galluogodd na fyddai pechod yn cael ei dirnasu mwyach arnom. Dyna fel nath e ddelio ge. Hoeliodd ein pechodau arno fy hun ar y groes. A mae'n pechod ni'n cael ei gyfrif arno fe. Am roddion mae yn ei roi ni. I'r sawl sydd yn dod at Grist. I'r sawl a arweiniwyd ganddo at droed y groes.
Dyma be mae'n rhoi. Dyma'r rhoddion. Mae'n rhoi bendithion dir i chi. Os ydych chi wedi teimlo'ch pechod, os ydych chi wedi teimlo'ch caledwch chi, os ydych chi wedi teimlo'ch angen chi, ac wedi dod at droed y groes, dyma beth y mae'r arglwydd yn addo ei rhoi i chi. A rhoddaf iddynt 1 galon, ac ysbryd newydd a roddaf ynoch, a rhoddaf iddynt galon gig. Am adnod llawn o roddion. Dyna yw iachawdwriaeth yng Nghrist. Rhoddion yw y cyfan. Sylwch, does dim byd fan hyn yn sôn am y rhaid i chi wneud unrhyw beth. Mae rhaid i chi fyw bywyd da. Mae rhaid i chi fod yn foesol. Mae rhaid i chi fod yn heilionus. Mae rhaid i chi helpu'r tlawd. Mae rhaid i chi beth bynnag. Mae rhaid i chi dod i'r cwrdd. Mae rhaid i chi dod i'r oedfa. Mae rhaid i chi dod i'r cwrgweddi. Wrth gwrs, fe fydd pob Cristion eisiau gwneud hynny, ond dyn nhw ddim yn achub chi. Ond be ni'n ffeindio yn yr efengyl yw hyn, does dim sôn am unrhyw beth i chi, amdano chi. Mae i gyd amdano fe. A'r rhoddaf iddynt 1 galon, ac ysbryd newydd a roddaf ynoch, a rhoddaf iddynt galon gig. Fe sy'n gwneud y cyfan. Y cyfan o ras. Does dim un o'n ni'n heiddi hwn. Rheswm i ni ddim yn heiddi fe, gan bod ni'n cylon ni fel carreg. Yn farw, yn galed. Yn un nad oedd yn ceisio'r arglwydd o gwbl. Yn henaid neu'n galon, nid oedd am fyw i ogoneddu Duw, ac yn sicr nid oedd am fwynhau ei gwmni. Calon, nid oedd am ddewis Iesu Grist na'i ddilyn, ond yna mae Crist yn dod ac yn delio ar galon. Mae'n tynnu ymaith yr un caregog, ond mae'n gwneud mwy na hynny. Mae'n rhoi calon newydd. Mae'n rhoi calon newydd. Gwyrth yw'r llawdriniaeth yma. Os caiff un trawsblaniad o'r galon, corfforol hynny yw, yn derbyn calon rhywun arall, dydwch. Fe all y corff ei dderbyn. Fe all weithio am flynyddoedd, chydig o flynyddoedd, nifer o flynyddoedd, hyd yn oed, os chi'n cael trawsblaniad y galon, fe all bara gweddill eich bywyd. Ond beth i ni yn gwybod yw, beth i ni'n gwybod i sicrwydd yw, yma'n mynd i ddod i ben. Pob un, mae cylon yn ei gyd yn mynd i ddod i ben. Bydd yn peidio curo dim mwy. Fe ddaw adeg pan na fydd yn curo mwyach. Ond mae'r llawdriniaeth yma mor wahanol. Mae'r llawdriniaeth dwyfol yma, pan mae'r arglwydd yn rhoi calon newydd, mae'n para, mae yno hyd tra gwyddolder. Pan mae'n delio ar galon, pan mae'n delio gyda'r calon garreg, caregog, caled, sydd yn wrthwynebus iddo fe, pan mae yna wyrth yn digwydd, pan mae iachawdwriaeth yn digwydd, mae'r galon yn cael ei trawsnewid yn llwyr. Mae'n dweud, rwy'n calon newydd. A mae'n para hyd byth. Mae'n para hyd tragwyddoldeb. Does dim afiechyd. Does dim caledwch. Y mae'n bir. Y mae'n lan yn yr arglwydd Iesu Grist. Y mae wedi olchi yn y gwaed. Y mae Crist yn delio ar galon. Mae'n atgoffa chi, ond diw o Effesiau 4:24, a gwisgo'r dyn newydd, yr hwn yn ôl Duw a greuwyd mewn cyfiawnder a gwir sancteiddrwydd. Mae yna rhywbeth newydd yma. Pan ych chi'n dod ar droed y groes, mae yna wyrth sydd yn digwydd, lle mae yna galon newydd yn cael ei rhoi i chi. Mae'r pirdeb yna, mae yna lendyd yna. Doedd e ddim na gynt. Ond mae Crist yn ei wneud e, fe sy'n gwneud y cyfan. Fe allai ddigwydd mewn oedfa. Mae'r llawdriniaeth yma yn gallu digwydd. Os ych chi yng Nghymru, dwi'n yn siŵr, mae'n siŵr fod yn wir mewn gwledydd eraill, ond tybiwn ni, os ych chi yng Nghymru ac angen unrhyw lawdriniaeth felly, mae'n rhaid chi aros blynyddoedd. Mae'n rhaid chi aros, mae yna restr aros, oedd yna raglen yn doedd, ac oedd yn drawiadol iawn ar ysbyty yng Nghaerdydd. Ac cyn dechrau bob stori dilyn claf, oedd yna rifen troi ar y sgrin. Ac oedd yn dweud wrthoch chi, 100,000 oedd yn yr rhestr aros am y llawdriniaeth. Chi'n gweld rhai o'r cleifion, o'ch chi'n meddwl, mae angen y llawdriniaeth arnyn nhw nawr. Ond mae yna filoedd, cannoedd, yn goffod aros, ac aros, ac aros. Ond mae'r lawdriniaeth yma ar y galon,
sef yr un pwysicaf oll, achos mae'r galon yma sydd yn mynd i gamu dragwyddoldeb. Ac os yw yn camu dragwyddoldeb yn galed fel carreg, yna i golledigaeth mae'n mynd yn ôl Gaerdyw. Ond os yw'r arglwydd yn dod, mae'r lawdriniaeth pan mae Iesu Grist ar waith, trwy nerth yr ysbryd glân, mae'r llawdriniaeth yma yn anhygoel. Mae'n gallu digwydd mewn oedfa, yn yr oedfa hon hyd yn oed, neu rhywun sy'n gwrando ar y we. Fe all rhywun dod mewn yr oedfa gyntaf erioed iddyn nhw ddod iddi, a gallen nhw dderbyn y llawdriniaeth yma yn ystod yr oedfa cyn yr oedfa orffen. Dyna pa mae'r anhygoel yw'r llawdriniaeth yma. Ond gall yr arglwydd dweud, na, fe na i mewn chydig, fe arhosau fwy. I ni ddim yn gwybod mae hwnna'n rhan o sofraniaeth Duw, ond beth i ni yn gwybod yw y mae'n gallu digwydd. Fe allai digwydd mewn oedfa, fe allai digwydd ar y ffordd adref. Mae'n od yn Duw, mae'n rhaid i chi fynd i'r ysbyty gael llawdriniaeth, ond fe all yr llawdriniaeth yma ddigwydd wrth i chi ddychwelyd adref. Wrth i chi gerdded adref, wrth i chi fynd ar y tren, fynd ar y bws, fynd yn y car. A fe all yr ymwybyddiaeth mae'n dod dros eich enaid chi. Eich bod chi'n galed ac yn heiddi barn, ond yna chi'n cofio'r neges gafod i ddweud am Iesu Grist, ei fod e wedi dod i dynnu ymaith y galon garreg, a rhoi calon newydd i chi. Ac efallai daw y cri bydd drigarog i mi. Ac wrth ddod y droed y groes, mae'r llawdriniaeth yn digwydd, neu'r wyrth yn digwydd. Mae'r arglwydd yn agosau atoch. Mae wedi dangos i chi eich clyflwr, ac yna'n datguddio mawredd ac ogoniant ei fab yr arglwydd Iesu Grist, ac yna chi'n gweld ei fywyd perffaith, a chi'n gweld ei fod wedi byw y bywyd perffaith yn eich lle eich mwyn, ac fe gadwodd er gyfraith i chi, fe dywallodd ei waed er eich mwyn chi, mwyn eich maddau chi, mwyn eich golchi chi, mwyn eich gwneud yn wynach na'r eira, ac mae calon o gnawd, nid o garreg sydd yn o bellach, achos ei fod wedi rhoi ei chi, un sydd nawr yn dyner tuag ato fe, un sydd ddim yn ffyrnigon nawr wrth glywed pregethu am y gyfraith, am farn, ond un sydd yn plygu ac yn ildio. Dwi wedi gweld pobl sydd yn honni bod yn efengylaidd, sydd yn ffyrnigo pan ych chi'n sôn am bechod. A rhaid i chi ofyn y cwestiwn, ydyn nhw erioed wedi edifarhau? Pan maen nhw'n ffyrnigo gyda'r efengil, maen nhw'n dweud, na, maen nhw'n rhy galed, maen nhw'n rhy hearnaidd. A mae'n rhaid i chi ofyn, ydyn nhw erioed wedi deall yr efengil? Achos yr hyn sydd yn wir o'r Cristion yw hyn, pan mae'n clywed am bechod, mae'n wylo ac mae'n dweud, maddau i mi fy mechod. Does dim dadle dim mwy, does dim ffyrnigo gwylltio dim mwy. Mae yna ildio, mae yna blygu. Mae nawr yn gynnes tuag at yr efengil, mae'n gynnes tuag at Grist. Mae'n wirthiol, dyw e ddim yn bosib digwydd, ond i bai bod yn wirth. I ni ddim yn gweld lot o wirthiau heddi, nag un. Ni'n gweld rhain proffesi ac yna ni'n gweld nhw'n caledu to. Ac mae'n eich i feddwl beth ddigwyddodd. I fe gwrthgiliad yw nid nhw erioed wedi deall, dwi ddim yn gwybod. Ond mae'n bryderus naill ffordd neu llall. Nid proffes, nid datganiad ydyw eich bod wedi penderfynu am y tro i ddilyn. Mae hwn yn lawdriniaeth dwyfol. Rhaid iddo fe ddod a thynnu ymaith y galon sâl, y galon llawn llygredd, y galon sy'n galed. Ac mae e'n dod a rhoi calon o gig. Fe sy'n rhoid e. Dyna yw troedigedd. Dyna yw achubiaeth. Dyna yw'r efengil. Yw yr arglwydd yn tynnu ymaith y galon garreg ac yn rhoi y galon o gig. Yn olaf yn drydydd byddaf. Ni wedi gweld bod e wedi tynnaf. Ni wedi gweld bod e'n rhoi rhoddaf ac nawr ni'n gweld y byddaf, adnod 20. Fel yr hodiont yn fy neddfau ac y cadwant fy marnedigaethau ac y gwnelont hwy a hwy a fyddant yn bobl i mi a minnau a fyddaf ddiw iddynt hwy. Sylwch, ef sy'n tynnu ymaith y broblem, y galon galed, carreg, ef sy'n rhoi'r galon newydd o gig i ni, ef sydd yn ein glanhau ni, ef sydd yn ein gwneud yn barod i'r nefoedd, ond ef sydd hefyd yn peri ein bod yn dyfal barhau.
Achos pa mae e'n gweithio, mae e'n gweithio hyd tragwyddoldeb, a minnau a fyddaf ddiw iddynt hwy, diw y cyfamod yw e. Mae e wedi addo bod yn ddiw i ni, yn arglwydd i ni, yn frenin i ni, yn broffwyd i ni, yn offeiriad i ni. Mae e'n bopeth i ni, byddaf yn ddiw iddynt. Ac ni all dorri ei ddewyd. Mae e'n ddiw i ni, ac i ni felly yn bobl iddo fe. Os yw Duw yn ddiw i ni, Duw y cyfamod, yna i ni yn bobl iddo fe, yn ddefaid ei braidd. Mae'n rhaid y fod. Ac fe fydd hwn i weld. Rhaid y fod, achos mae'n wyrdd. Ef sydd yn rhoi yr awydd i rodio yn ei lwybrau, ei ddeddfau, nawr yn bleser i'r saint. Maent am i fyddhau i'w air. Wrth gwrs fe fydd y Cristion yn ildio o dro i temptasiynau. Fe fydd yn crwydro. Ond beth i ni yn gweld yw hyn, mae'r gogwydd nawr tuag ato fe. Pam? I ni'n plant iddo fe. Mae e'n ddiw i ni. Fe fyddaf yn ddiw i chi. Diw y cyfamod. Mae wedi addo bod yn ddiw i ni. Ac felly i ni'n gorfod bod yn plant iddo fe. Ac mae hyn i gyd ohono fe. I waith yw'r cyfan. Nawr mae'r saint yn ei fyddhau o air. Maen nhw'n dymuno i fyddhau o air, a pa maen nhw'n methu, maen nhw'n torri cylonau. Mae'n am fod yn ei gwmnïaeth. Mae arwyddion i weld, Galatiaid 5:22 ymlaen, eithir ffrwyth yr ysbryd. Hynny yw, ffrwyth canlyniad gwaith Duw yn y galon. Ffrwyth y wyrth yma, dyma yw ffrwyth y wyrth, dyma yw canlyniadau'r wyrth. Os oes rwy'n yn cael llawdriniaeth ar y galon, fe fydden nhw'n teimlo'n well. Fe fydden nhw'n teimlo rhyw fath o effaith, fydden nhw'n gallu nadlu'n well a cherdded yn well. Mae hwnna'n wir. Ac felly fan hyn, ffrwyth canlyniad gwaith yr ysbryd glân yno ni yw hyn. Ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, hir ymaros, cymwysgarwch, daioni, ffydd, addfwynder, dirwest, yn erbyn y cyfryw nid oes ddeddf, a'r rhai sydd yn eiddo Crist a groesoeliasant y cnawd, a'i wyniau, a'i chwantau, os byw yr ydym yn yr ysbryd, rhodiwn hefyd yn yr ysbryd. Fe fydd ei weld. O am weld yr arglwydd ar waith yn ei plith unwaith eto. Mae bron iawn yn yr oes hon, os oes rwy'n yn ei proffes, mae bron iawn i ni goffo cael rhyw wersi o ddadlau i berswadio pobl i ddilyn y llwybr yma. Ond chi'n gwybod pam yna wyrth yn digwydd? Mae hwn yn ddymuniad yn eu cylonau nhw. Mae yna rybydd fan hyn i'r gwrthwyneb adnod 21, ond am yr rhai mae eu calon yn myned ar ôl meddwl ei bryntni a'i ffieidra, rhoddaf ei ffordd hwynt ar ei pennau ei hun, medd yr arglwydd Dduw. Am rybydd. Os yw'r arglwydd wedi dechrau cychwyn gwaith yn eich calon chi, eich bod yn meddalhau tuag ato, a'ch bod chi'n dechrau geisio, yna ceisiwch a choll galon. Pwyswch arno yn llwyr, dewch ato. Mae'r hybydd yn erchill, ond dyw e'r rhai sydd yn dilyn i ffordd ei hun, fe fyddant yn cael ei barnu. Ac hynny hi tragwyddoldeb, ond i'r rhai sydd yn dod at Grist, mae wedi addo achub i'r eithaf, hi tragwyddoldeb. Mae wedi addo bod yn ddiw i chi a chi yn blant iddo fe. Mae wedi addo tynnu ymaith y broblem. Mae wedi addo roi calon newydd glân i chi. Crist sy'n gwneud y cyfan. Mae'n gwneud y tynnu, tynnaf, rhoddaf a byddaf. Mae wedi gwneud y cyfan. Rhoddaf iddynt un galon ac ysbryd newydd a roddaf ynoch. Tynnaf hefyd y galon gareg ymaith. O'i cnawd hwnt a rhoddaf iddynt galon gig. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil, am yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti am dy roddion, yn diolch am dy waith, am y wyrth o achubiaeth, dy fod yn tynnu ymaith yr galon gareg yma, ac dy fod yn darparu yr hyn o sydd ei hangen ar gyfer tragwyddoldeb. Tyrd gweithio yn ein plith, i ni gofyn hyn o trwy enw ac heidiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.